All India Radio Kohima. Khihni October 3, 17 nimung kamchiki 262 kheakü thuruk kingbah 810 thsükhi alünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu atsüde thiyusheakbo kheamkheashihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Ato kiulongthsürü Narendra Modinü athakhi lomi ching banking system yo rhimo ju nade rhimobah le lomi yo alakhibo tüsho lomi shuhkihpü thsungkheaknü amürangbe thsungkheak thakhido. Tüsho members phüyi constitute thsübah le Gauhati High Court Kohima Bench nü Nagaland yo Medical Science and Research Kohima ching rhimode alakhibo rhuakheahdo. Union Home Minister Amit Shah nü athakhi kheakü nihbe berü thiyu tha ju khide adungto khülang ah tüsho ju thsungkheaknü rhimopü yihnüpü lakhi dün thado. Thiyusheakbo akhinü shude kheamkheashihchoh. Ato kiulongthsürü Narendra Modinü athakhi kheakü Digital Banking Units, DBU bo ju 75 alala ju video conferencing hode üni münchi lukhi ching thiyu thayukdo. Tüsho DBU harübo ju alala ju Digital Banking Research bo ju rhimo alala ching yihnüpü lakhi tüsho adungto alalanü akheaksopü tüsho ha hode rhimode üpü thsungkheaknü thakhido. Tüsho ha münchi ching ato kiulongthsürünü athakhi Digital Banking Units harübo ju arü kilim sühmühjihbah le digital services bo alala ju infrastructures bo nangde tüsho banking service bo alala ju ha hodenü arhimopü yihnüpü lakhi dün thado. Tüsho apinü athakhi kheakü banking tüsho financial management bo alala ju ha digital banking hodenü alala ramtsü ramtsüde rhimode alakhibo alala ju athikheakbah de thado. Tüsho apinü athakhi kheakü Jan Dhan, Aadhaar tüsho mobile services bo harübo ju alala ju rhimobah azopü yihnüpü lakhi dün thado. Tüsho apinü athakhi kheakü benefits bo shobo mühahpü tüsho transfer thsüpü tüsho ha thsungkheaknü schemes bo sho küdükhüh lanü alala ju ha digital transfer tüsho digital services hodenü arhimopü mükheahkhi zolah de thado. Tüsho ato kiulongthsürübonü anini business thsürübo tüsho anini yintsü yindorübo harübo alala ju tüsho kiulong atükhün alala ching ha digital services hode alala schemes bo ju ha hodenü akheakpü apinü mükheahshihdo. Tüsho Modinü athakhi kheakü banking system bo tüsho isa lomi yo economy alala ju ha rhimobah le akuk ngübah de mulonglam lakhi yu thado. Union Home Minister Amit Shah nü kheakü books bo Hindi nü Medical Science Bhopal ching kaku akhiukshihkhi münchi ching ludo. Tüsho ha ching Madhya Pradesh ju alala kheaknü lomi ching MBBS course Hindi thiyu tha hodenü kaku akhiukshihkhi ju akhuhbea de mükheahshihdo. Tüsho münchi ching Shah nü athakhi kheakü education sector ching lomi ching isa nihbe thiyu tha hodenü alala müthribah le tüsho müthri mülapbah le ha amükheah ajihpü thsungkheaknü rhimopü mürangchoh de thado. Tüsho apinü athakhi kheakü nihbe thiyu tha ha ju ha khide adungto khülang ah tüsho Indian yo thiyu tha languages bo alala ju akhirübo alala kilim nihbe thiyu tha hodenü amükheah jihpü thsungkheaknü mürangde lah de thado. Tüsho Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP yo spokesman Marantushi R Jamir nü athakhi kheakü unions tüsho associations bo ju khihni isa society ching ahihkhüh la ha hodenü she isa marüa kosha khiukchoh tüsho nihbe nihbe lümlung hanbah le rhimode alakhi hodenü isa arüako mülade lah de thado. Tüsho apinü conference kheakü Ao villages, Korithang, Jujuyimlang village, Mokokchung, Saturday nimung münchi lukhi ching apinü athakhi kheakü isa society bo ju unions tüsho associations bo ahihkhüh lakhi tüsho limberü ahihkhüh lakhi hodenü atsü she akhiukchoh tüsho amütsü she akhiukchoh de thado. Tüsho Marantushi nü athakhi kheakü isa Nagarübo ju rukhüh thsürobah le khülang kambah le alala union associations bo ju mükheahkhi khülang zobah le amürangpü yihnüpü lah de thado. Gauhati High Court Bench, Kohima Bench hodenü kheakü aso members phüyi mokhitbah le kheakü Nagaland Institute of Medical Science and Research Kohima ching rhimode alakhi Saturday nimung arübah rhuakheahdo. Tüsho inspection teams bonü Health Department officials tüsho engineer, consultant tüsho contractors bo kilim she asokashihchoh. Tüsho arünü khip rhuakheahkhi kim ching team bonü Kheakü college ju kuruk rhimode la tüsho küyimki zambanü harübo alala ju akeanangkhi tüsho asokashihkhi münchi ludo tüsho contractors thüne tüsho construction worksbo rhimode alakhi rhimorübo tüsho alalabo ju thsürübah le ha rhimo ju kuruk lubanü harübo she atsangashihdo tüsho NMC harübonü November yo khinu akhuhbe ching certificationsbo rhimobo thsungkheak she thakhido tüsho Advocate TP Jamir nü she contractorsbo kilim rhimo ju nade azambuh tüsho NMC yo criteriabo yakzanbo alala tükde ahoride rhimobo thsungkheak mükheahshihdo tüsho Guwahati High Court teamsbonü contractorsbo kilim tüsho mihtsürü kuruk rhimode lanü arü alala kilim asokashihdo. All India Radio chingnü mutuklode thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Nüsanü harü thiyusheakbo ju News on Air app yungsho YouTube channel AIR News Kohima ching she ibah le anikukbah. Defence Minister Rajnath Singh nü kheakü lomi ching bordersbo harübo ju tsüde akheahbo thsungkheaknü thakhido tüsho virtually jak ngachihbe hodenü münchi ching berungde thiyu thayukkhi ching Defence Minister nü athakhi kheakü isa lomi ju mungtsü mürürü khülang ah tüsho isanü shenüshe isa lomi yo mungtsü thsüminshihkhi harübo ju müsühchoh tüsho isanü harübo ju marümkhukchoh de thado tüsho Defence Minister nü athakhi kheakü lomi ching Armed Forcesbo alala ju state of the art weapons alala ju tükde rhimode lah de thado tüsho apinü citizensbo alala kilim lomi müngühlim ishihpü thsungkheaknü nation building thsungkheaknü alalanü arungjihpü thsungkheak mükheahshihdo tüsho nihbenü lomi müyode alapü thsungkheak thakhido tüsho Armed Forces personnelsbonü kheakü region, religion, caste tüsho thiyu tha harübo alala mükheahde rukhüh khülang isa lomi mihtsürübo de kheahde amürangpü thsungkheaknü thado. Union Education Minister Dharmendra Pradhan nü National Education Policy kam 2020 khimshuh jihdo tüsho ha ju academic session kam 2022-23 chingnü Dehradun Higher Education chingnü alubah. Tüsho Union Minister nü Uttarakhand Government kilim ha National Education Policy kam 2022 ha ju ha alala kheaknü states bolung akhuhbe thsüde ha yakzan ahorüpü tankihkhi thsungkheaknü makshe jihdo tüsho apinü Uttarakhand ha ju ha elementary education Bal Vatika ha ju ha alala kheaknü state ching akhuhbe education policy ha rhimopü tankihchoh de mükheahshihdo tüsho apinü athakhi Devbhoomi Uttarakhand harübo ju Devbhoomi ha ju ha education policy tüsho amikheah yimkhi ching akhuhbe state khülang ah de thado tüsho Pradhan nü athakhi kheakü lomi ching tüsho societybo ching alala müngühlim bebah üpü thsungkheaknü ha aso education policy ha ju ha yakzan ahoride tankihchoh de thado tüsho Union Minister nü athakhi National Education Policy kam 2020 ha ju ha isa mihtsürü rhangdung kuruk labea tüsho küde lasho atsübeanü ju alala ju yimkhitbah le ha yakzan ahorüpü tankihchoh de mükheahshihdo. Film and Television Institute of India, FTII, ha ju ha Department of IPR lung thsürübah le rukhüh nimung phüngü smartphones film making programs ha ju ha Azadi Ka Amrit Mahotsav yo münchi mung chingnü rukhüh rhimochoh tüsho ha training ha ju ha Directorate of Information and Public Relations, IPR Kohima lung rukhüh thsürübah le ha khinu 21 nimung alubah tüsho ha münchi inaugural program ju Additional Director IPR Züvinio Thenio hodenü speechesbo thiyu thayukdo tüsho resource person Professor Ajmal Jami tüsho Registrar FTII Sahid Rabishma alala ju münchi ching thiyu thayukdo tüsho Course Director Professor Ajmal Jami nü she ha cinematography hodenü tüsho visual contentsbo nangde ha thsungkheaknü kam samrü rhimode arükhi amikheah ju jihdo tüsho api ju HOD camera NDTV news channel ching she rhimode lah. Ato kiulongthsürü Narendra Modi nü PM Kisan Samman Sammelan kam 2022 ha ju ha Indian Agricultural Research Institute, New Delhi ching khihni münchi khimshuh jihdo. Ha ching wochakrübo 1300 bande alala mukhungdo tüsho 500 bande agri startupsbo alalanü ha conference ching berungdo tüsho wochakrü 1 crore bande institutionsbo alala ching ju hade münchi ching berungdo tüsho conference ching researchers, policy makers tüsho püpü stakeholdersbo alala ju berungdo. Ato kiulongthsürünü installment amount sho crore 16 bande hanü 12pü installment ching Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi harübo ju direct benefit transfer thsüjihdo. World Food Day ju üni leangkhido münchi ju thiyulong ju Leave No One Behind de thsübah le leangkhido tüsho ha nimung ju October 16 nimung kam aban ha münchi ju leangkhide lachoh tüsho ha münchi ching amikheah jihkhi ju isa tsühbe yungbe alala ju isa shi pü thsungkheak atsükhi tümü lanü ju ju yimkhitbah le amikheah jihde lachoh tüsho ha münchi ching Ministry of Health and Family Welfare nü mihtsürübo alala kilim tsühbe yungbebo isa shi pü ching ikihbe cerealsbo nangde, milletsbo nangde tüsho sangusobo tüsho aopeakbo harübo inübo lakhi dün mükheahshihdo. Thiyusheak kheakü arün thsüde adungto yumukbo khülang mükheahshihdo. Ato kiulongthsürü Narendra Modi nü athakhi kheakü isa lomi yo economy ha alala ju banking system hodenü arhimopü inübo lakhi dün thado. Guwahati High Court Kohima Bench arü members P mokhitbah le Nagaland Institute of Medical Science and Research Kohima ching rhimode alakhibo rhakheahdo. Union Home Minister Amit Shah nü kheakü isa amikheah jihkhi ching isa nihbe thiyutha yinübo lakhi dün thado.